Alon Production ahin pen online reels kachepatek kehai atum aphan nong-e kapajirpo. Inut Mujahidul Islam Buchek abihek kachoklem chotsi Karbi aphan langrop pen adim aklong kacheraiji aphan kabor-i. Rita Kroni Hangpi 19 July pen hem pen barjui non anta hem nangcheleledet. Amreng constituency kaparlo Tasing polling station along Kanrong Bey arong along kove arong keron. Mahamaya constituency kaparlo National Highway akung ari along inut Mahajidul Islam pamundi complaint kelever pen ajok anuttin atum pen kedam ahut kethan damji alam arjulongle pen asonsi alam patebek arjuje Mujahidul Islam si amena kamatha ning kehang atengsi keklem loksi kopine le than dam tame ahok alamsi anut kaprek amonit atum thandun ta pu amena kachepahai ponji aphan loksi chek nam ponbomlo. Lapen hadak adim aklong sitame keduk kethak pathirji si chek abeha kachoklem amen pen adim kacherai pon longverji aphan kabor-i verlo lapen Karbi atum aphan langrop langsit lang-ai pensi arni arni pen lo abatai dopiklo, anlo complaint kele alang chek abeha kachoklem kechokche pu akoi along long ponbomlo. Abeha kachoklem kechokche pu akoi long ponbomlo, alangphan karju pon longbom bom. Bonta me Mujahidul Islam abangke aphi-ong angthin chepathe ponsi badu abangphu kethan dam alam tame arju amatsi arju pon dordedet asonsi abatai batai aphong aphong lo kapadam toilo bonta. Bonta Mujahidul Islam abangke tangka pen pathe pon rongsi asontin along tame alam abang pangsam pon ri titilo. Lapen nonpu arni an tame lapusonsi Mujahidul Islam thangmatha sung nangnepin pensi chek abeha klem ponbomlo. Lapen alangli Mujahidul Islam along sai kachoklemdun kem kedo phrong atum pen pherangke atum pen karju pon ahut angno kaningje kachethandun alam ke Karbi Anglong along chek dotik ke sai ington pon pilo klem ponbom pu. Lapen mo aphi Karbi Anglong achek ikdet aphi anlote ansi netum ladak pen chedam thupo pusi chethandun. Lasi lapuson kaningje longpon ke ladak komane abangphu tong archak karchak dunlo ma pusi matha dam meme ason. Nonke Mujahidul Islam abang aphi-ong rong atok ano anat kelut abang det-ong asonsi thek ponlong lapen Karbi Anglong atum aphan chongthui chobai alam tame klang ponver. Lasi prapjin pen Mujahidul Islam aphan chek abeha kapangton pon serakji aphansi chiningripo. Howraghat pen Rensing Killing report, North East Pei News. আজি কি কৰি থাকে? উত্তৰটো দিয়ক। উত্তৰ দিয়ক, উত্তৰ দিয়ক। বাৰে বাৰে লোকৰ কাৰণে কি ঠগবাজি কৰি থাকে? তই বিজনেছ কাৰ্বি আংলঙত কৰিবলৈ কাগজ পত্ৰ আছে? ইয়াত থাকিবলৈতো টাউন কমিটিৰ পৰা আপোনাক পাৰ্মিশ্যন দিয়া হৈছে? আমি কৰা নাইতো, আমি এছ'চিয়েশ্যন আণ্ডাৰত থাকি আছে। আমিতো কামে কৰি আছে আমি। আমিতো কাম কৰি আছে, বাম্বু ইয়াত কোনো কথা নাই, তই ইয়াত গাদ্দাৰি কৰি আছে। আমি বাম্বু এছ'চিয়েশ্যন আণ্ডাৰত কৰি আছে। নাই, নাই, নাই। অ। আপোনাৰ কথাই জানে দেই। আপোনাৰ কথা, এইটো বাম্বু এছ'চিয়েশ্যন এইকেইটা কথা কৈ ইয়াত লাভ নাই। কাৰোবাৰ কথা আপোনাৰ যিটো কমপ্লেইন আছে। আপোনালোক এই বাম্বু এছ'চিয়েশ্যনৰ ওচৰত যাওক। আমিতো কাৰোবাৰ নাম নহয়। লৈ কিনে ইয়াত লাভ নাই। তই কাক ফোন কৰিবি, কৰিবি। মই এইকেইটা ফাল্টু তুমি মই ভাল নাপাওঁ। আমিতো ফোন নামাৰো আমি। আমাৰ আমি বাৰে বাৰে শুনি আছে আপোনাৰ কমপ্লেইন। তই কি কি গাদ্দাৰি কৰি থাকে? আপুনি কি ইয়াত কি লিলিমাই চলি আছে নেকি ইয়াত? এছ'চিয়েশ্যন জানে এইবিলাক। আমিতো কাম কৰি আছোহে। আপোনাৰ নাম কি? মোৰ নাম মুজাহিদুল ইছলাম হয়। ঘৰ ক'ৰ পৰা? ডবকা হয়। ডবকা। তোৰ বাবাৰ নাম কি? তবুৰ ৰহমান। তোৰ মাৰ নাম কি? আৰু তই কৈছে আব্দুল ইছলামটো মই নহয়, তুমি তই বাহিৰত কৈছে, কেলে কৈছ? মই শ্বৰ্ট টেম্পাৰ মানুহ হয় দেই, মোৰ লগত ফাল্টুদামি নকৰিবি। তহঁতৰ নিচিনা কেলা মানুহ মোৰ তাত বহুত আছে। তই কেলা মোক কি ভাবিছ তই? উত্তৰটো দিয়ক। এফালে চা, মোকতো এফালে চা। আপোনাৰ আগতো আমি ধৰিছে, তাৰ পৰাও আপুনি আকৌ মানা নাই কথাটো। বাৰে বাৰে কমপ্লেইন আহি আছে। তোৰ নামত বহুত কমপ্লেইন আছে। একবাৰ নহয়, দুইবাৰ নহয়। তোক এতিয়া কি কৰিব লাগিব ক? এতিয়া এছ'চিয়েশ্যনে জানে আৰু, এছ'চিয়েশ্যন। তই এছ'চিয়েশ্যনৰ কথা নকবি, হত। এছ'চিয়েশ্যনে জানে আৰু। ইয়াত এছ'চিয়েশ্যনৰ কথা নাহে। তোক ইয়াত পিটিম কেলা লেংটা। তই কি আপোনাৰ পাল মোক কৰিবি? আপোনাৰ কথাহে আমি জানে। এছ'চিয়েশ্যনৰ কথা একদম ইয়াত নল'বি। এছ'চিয়েশ্যনৰ কথা নাহিব। আৰু ৰেকৰ্ডিং হৈ আছে নেকি ফোন চাম? ক'ত আমি phone recording? Recording, record, record. ৰুকক, কাম দেখাই আছো। ৰেকৰ্ড আহিলে, ফোন নাই, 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 চাব। ৰেকৰ্ড হ'লেতো থাকিব না। Recording by chance ক'ৰবাত লিক হৈ যায়, মাক চুদা তোৰ ফোন ফাটাই দিম। তই কি বল। অঁ, এইটো কাৰ আণ্ডাৰত আছিলে? এইটো বাবলুৰ আণ্ডাৰত। হয় নেকি? আচ্ছা, কেইদিন হ'ল ইয়াত কাম কৰা? আমাৰ 2 বছৰমান হ'ল। হয় নেকি? আপোনাৰ নামটো? ৰফিকুল আলী। হয় নেকি? আৰু কেইবছৰ আছে? এইটো যেতিয়া যিমান বাঁহ থাকিব, বাঁহ শেষ হৈ গ'ল আৰু উঠি যাব। আৰু হয় নেকি? কাগজ আছে নে নাই? কাগজ আছে। কাৰ, কোনটো আছে কাগজ? ক'ত আছে? এই বাবলুৰ ওচৰত আছে। বাবলু কোন হয়? বাবলু এই দপকা। দপকা? অঁ। দপকা ন? Lamkan le avete, ne ta Karbi lo pu abang akhei atum nangchinine. Lunkan le avete Karbi ase angtong pindeng sumpot chepaklang pon longle. Lapen lamkan along Karbi aphurkimo lapen Karbi lun barim kan barim lahai hui henlo Karbi angthek kachepaklang adim lo. Sonsi West Karbi Anglong Kheroni thana kaparlo non ove kimi atum aphan kapanong pipon Alon Production ahin pen online reels kachepate padopon. Labangso online reels kachepate along bang 530 ariso ejang atum chepate pon rinti. Labangso angbong kelang menei menei atum aphansi ingvai ponlo. Labangso angbong kechengsi anong-e kachepalong lake Facebook along kachethang klong kangnek ahanmi Facebook page ahemphu Thelangson Teron lapen Sarbing Ingti atumsi best acting, best expression drama kethek lapen kekan kethek ajok alanglitumsi kechengsi anong-e hai ponlo. Arong Diphu Lumding Road 7 kilometer lapen Facebook along mohor ke-art ketheknei abangpi Jita Rongpipi alanglisi chepahai pon. Arong Diphu Seranglong pen lapen Premson Milik Langhin pen lapusonsi kadokave pho apharman nong-e pajir pon. Lapen first kehai pon anong-e lake tangka 1000 lapen second anong-e aphan tangka 5000 lapen third anong-e aphan tangka 2025 lapen fourth kachepahai atum aphan tangka 500 lapen fifth angdeng kachepa-undun aphan tangka 500. Lapen labangso amei reels competition kachepate anong-e kepi pon along aman peng pen kachetongdun Additional SP lapen Jirikindeng OC lapen Hamren KSA Regional GS Anthony Tisso lapen Kopili Constituency VDC Baburam Rongphar lapen ACF Kramsa sangho atum chetongdun pen mei mesen pen pachun pon. Tangte alanglitum aphan pherangke atum karju pon alamthe arju-ik sinang. La Alon Production pu page along nelitumsi kechengsi anong-e chepalongdunlo. Kechengsi abangke Alon Production aphan ta choro le hek ibi pon apot lapen nelitum aphan nai support atum aphan ta neli ning aklong pen choropiklo. Support ajoinesi nelitum abang chepahai pon-iklo kechengsi anong-e abang. Lasi nanglitum la kopi kachepate dun lasi nanglitum kelong? Nelitum he, nelitum abangke reels abang chepate dunlo, heloving akanghon pon dun he. Alon Production along reels commission do pu theklonglo social media along, amatsi nelitum abang mathalo chepate dun nanglang pu, kehaiji abangke ning mathathe he. Seta chepate dunlo, nang support lo, arnisi angbong pen views abang 1 lakh ansi lerok le. Amatsi chepate dunlo, non abangke hai pon-ikdetlo nelitumsi. Nangli men lapen nangli jirpo men? Neli men abangke Thelangson Teron lapen lapu abangke Sarbinong Ingti pu. Konat pen nang? Nelitum Diphu Lumding Road 7 km pen. Pini nong-e along kopi pilo nanglitum aphan pajir pon? Pini nelitum nong-e along pu certificate ta do lapen tangka ta 1000. Lapen nanglitum views ko-an bak do si kelong pon? Nelitum kehai pon views abangke 2,02,000 bon. Ke like abangke 9K, 9,000. La-an mesen nelitum chepahai pon-iklo. Hala, hala, nanglitum ma. Funny video abang non helang keklem nelitum kangnek hanmi pu isi a-page dolo he. Nelitum funny video klemlo. Ke nang support abang dolo lapusi klembom, klem non ke abangke lapu chethang sabaso abang. Si ke abang jilang sitame lasonsi kangnek bomlang arat atum aphan. Nelitum un-an ke bor-ikpo. Funny video bonaiji aphan. Arpiklo aphrangsi ke la 1000 kelongdun apot ke hedi. Join fee ta free mati. La An ne kim ap keme pen ason kebi pon free pen. Lasi nelitum ke free pen kelong, 10000 kelonglok ke nelitum ke ning arongpiklo. Nek ahanmi ahin pen. Palo lang kejun chini ma? Chinine pi apotlo. Lang kejun ta ke lasi ne kejunlo. Hi, ko nang ta. Kardom, neli men ke Jita Rongpipi, neli Diphu pen, Serang Along pen. Lasi pini choro parpiklo la Alon Production present nan tame la, non son avarsai keme kipi apot, ning arong holo, itum aphan tame son avarsai kipi apot, lasi neli ta thekthedet tame non angdeng kethom an chepavunlo, lasi ning arong holo, lasi la na. Kopi pen nangli kepelang dun ko? Neli reels competition pen. Reels, kopi a-reels na? Reels ya. Dun lo, action lo hedi. Ya. Alun apar chepon ma? Alun ke dun lo, oh, alun ta. Masak si? Oh, kanghon, kanghon, akangsai hipi. Kekan ma? Kekan mane na pulo, mane impression chepaklang nangpo hedi, acting pulo hai isi abang ke di, cheparjan lason lo. Lapen la nangli ingdeng kethom along la views ko-an bak si longpon? Neli ingdeng kethom neli pachu kechelang ateng pute, 1 lakh 20 views peyong bon, bon. Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong akemang Karbi Anglong arat atum katiki ahin pachingthurji aphan a constituency tin aphan tame kove arong palelo. Lason thakthaksi Amreng constituency local MAC mate EM Rina Terangpi KAAC ahin pen tame amethang constituency arlo a PS tin aphan ta kove arong palelo. Lason thakthaksi pini Taseng polling station arlo Kanrong Bey arong along ta party alam pathethepin pen kove arong ronponlo. Labangso kove arong keron amei along Taseng polling station booth committee secretary Sanjoy Phangcho ahin pensi mei chepahemphuponlo. Alohi manpeng pen Sing Terang Jirikindeng Town Chairman Laxman Phangcho, Secretary Amreng Kisan Morcha Sarim Bey, Assistant Secretary Amreng Kisan Morcha lapen Babu Teron Publicity Amreng ST Morcha atum chetongdunsi alanglitum ahin pen Kanrong Bey arong arat aphan kove arong keronpon. Jirikindeng pen Babu Ronghang report, North East Pei News. Kardom, aphrangsi nangtum pherangke akor tin aphan nangthan aphrangsi kardom nangpilo. Lasi, laso aphuthak abangke kove nanglelo ilitum kachinghon nang, dak ilitum pen, ilitum 9 Amreng constituency pen kachetoidun alangli Sangti Rina Terangpi Baideo. Alangli rong sungdet, boidet. Amen pen koson pensi keklem pensi rong asor kachingthurji ma pu. Laso nangkamathapon pen pini nelitum arong, mate nelitum a-PS aphan ha angsong an kesung alam nangkethan nangpachinidun thek apot pini Taseng PS number 154. Laso angkang along dak nelitum Kanrong Bey arong along pusitame rong 3000 sosi akove arong nelitum aphan nangpalelo. Nanglitum la rong 3000 sosi akove arong nanglitum arong la Kanrong Bey arong along don ko-an do? Oh, nelitum dak nelitum Kanrong Bey arong along ke don 80 bak do-i sir. Labangso kove chethak pote ko-an bak chetangji? Nelitum kachethak hisap ateng pute rong 40 bak an kachetangji pusi nelitum mathalo. Chalo ma. Oh, anparke ako non nelitum laso kove, non kove nangron, kove nangthon pen le nelitum athepi abangke kachorui, lason kali, ladet kali, nelitum aphan kaprek kaprek akesung pen rong along son suri akesung do-an pusitame non nelitum, ilitum MAC Rina Terangpi nanghaidet pen ke nelitum kachetheklong, non la MAC nangmandet pen first ketheklong cheng, construction ketheklong cheng ke rat aphan nangpachingthur avarsai theklong cheng lake tovar lo. Lapen tovar tangdet pen ako me ta nelitum chetheklong phitlo, nelitum a-PS angkang along. Lapen me longlok pen abang ako non lang asai pusitame non klembom bomlo Jal Jeevan Mission. Boring et et lapen ke non ahem ta ketangji dokdok lang pipe chodon cholo lapen pivekpo pusi ning thilo. Lapen prekjam prekjam hemso keron hemso pen chenglok kadokave pusitame nelitum chethan un-e pin an akerap alangli MAC lapen non EM nangmandet pen nelitum nangraplo pusi nelitum chethek ponlonglo. Lasi non kevangji arni pusitame alangli keklem kedam along pusitame nelitum ansose cherapdun thupo pusi nelitum non social media news channel hoi ahin pen pusitame nangpachinidun. Rita Kronihangpi 19 July pen hem pen barjui non anta hem nangcheleledet. Rita Kronihangpi arta 38 alangli koson pen lone kedamtang 19 arni pen hem pen damjui pusi birta nangpale. Sarbura amen Sarbar Kronihang lapen asarpi amen Mina Teronpi arong Diphu Chandmari Lumding Road 2 kilometer pusi chinidun. Lasi non amat apenan atum lapen asomar atum manghupronglo pusi birta nangpale. Apenan amen Binod Brahma lapen akorte atum anseta prapjin pen nahok le dodam seta amethang ahem kachevang serakji aphan pusi chiningripon. Lasi ketheklong abang aling seta contact number 6000074535. Volongkom Aji pen Joykim Taro report, North East Live News. আহিবি, আহিবি, মই তোক মাতি আছে মই। Acha, pilo amen ke, hemsor amen ke? Rita Kropi. Rita Kropi. Arta ko-an bak dopo neli? Chinine. Arta he. Ko-an din pen hem kave ke? Pini pen 9 din. 9 din bak dolo. Pini ke kachibong do ma? Kali. Chibong bhe. Oh, oh. Nahok ajat ta birta longlelang ma? Purel hem ni kedam puta thang birta avelang. Lapu la 4 baji bangpo alohi chudampo pulo. Mas bang avedet. Bang ave. Non ta thang khobor avelang ma? Thang khobor ave. Te nang kopilo kipuji kente Rita Kropi aphan ke? Bang oi pulo ne.